O etholiad 2026 ymlaen, un bleidlais bydd gennych chi, yn lle 2. Byddwch chi'n defnyddio eich papur pleidleisio i ddewis un blaid wleidyddol neu ymgeisydd annibynnol. Enw'r system pleidleisio yw'r system rhestr gyfrannol gaeedig. Dyma sut mae'n gweithio. Ar ddiwrnod yr etholiad, byddwch yn dewis un plaid neu ymgeisydd annibynnol ar eich papur pleidleisio. Ar ôl cyfri y pleidlais, mae'r seddi yn cael ei rhannu i'r pleidiau fesul cyfran y bleidlais. Os bydd ymgeisydd annibynnol yn ennill digon o bleidleisiau, gallen nhw ennill sedd hefyd. Mae'r newid hwn yn golygu bod eich pleidlais yn cyfrif fwy nag erioed. Felly, un pleidlais, etholaethau mwy o faint,